Hai capito, ah, sì, è Ah, sì, come chi si vuole palazzo. Ah, chi stai? Poi là sta la fontana. Ah. E là sta pure la monnezza quando le Ah, ah, pensavo tutto va. Sì, ma raccomando, facciamo caso, il cazzo No, facciamo. no, no, dai, sta qui. Facciamo a conoscere. No, ci dà. Si trova dopo a casa. Sì, callo mica sto chilo, quindi quando per questa casa lo fa, ya. Oh, guarda che va. Un pane, fritta, un Eh, ci vuole un Io leone. non preoccupate, ci sono solo due o tre che stiano cane. Non fa niente. E non cazzo tiene, ma si sei! È piccolino! È piccolino. Non siamo l'uomo, faccio l'uomo, la smetta prova! Ma sei tutto scemo, non mi ne mai qua! Ma ancora, pazzi, vieni. Mannaggia mi sei! Guarda che bella scalina, ragazzi, qua. Ah, la scalina! Com'è pesante. Ma Guarda, sta pure la casarella qua. La casarella un cazzo! La luce, la luce. La Così, luce. non La luce. Ma ascensore! Ma qual è l'ascensore, donna qua? Mamma mia. Mannaggia la colonna! Ma caro, vieni mo! Mi sta vicino. Che sono fatto, ma mo lo canta io! Ci Ma però è un bellezzo, cioè non è... Lì, lì, là, stanno in scala. Che buono! Non è piccino. Tanto zia, che la madre è piccioletta! Buono. No. Passa pure lo specchio quando ti fa. Eh, È pure voi selfie. Sì, sta... Quando aspetta. Buono. Troppo bello sta. Buono. Ma questo sta, che sta ci Anzi, cardini. Talmente che bello timbro non passa. Oddio, ma non passa Non mai. passa mai. Ah. Basta pure un baccone. Oh, ma co, ma voglio vedere un Faccio baccone. Voglio vedere, voglio vedere. Questo è un baccone, anzi. Oh, quanto è bello! Non mi riesco niente, anzi, che Anzi, fare Cazzo, prova. Anzi, fai prova per come canta, ancora. Si dà spada! Ti scorna, ma. Non fai prova, sta No, no. sta- Non mi trovo, non mi prova, se, prova, se, se, prova, No. prova. Che Figura e merda. Che mo si me lo dica, Ragazzi, non mi c'è Eh, acciaccato. ma fai prova, ce ne siamo troppo, Ma che perché... non ti preoccupare tu, ma c'è anche questi uno. Anzi, il cazzo un bagno. Ah, che successo? Ah, non ci capisco. Pronto? Pronto? Come ma come lei che funziona qua? Ma caro, chi sono si dopo? Ma rubato cazzo, chi si no? Chi sta un bagno? Ah, un bagno che È sta. una poco, una poco piccerina. È troppo stretto, È una poco. Io frate, Vabbè, io esco perché non ci trasimo tutto. Io sono poco. Sì, no, comunque mamma, cassa curato, sì, ma dopo lavare pure. tu. Vero, ma? Prima non ti potevo lavare, ci sta. Che bellezza. Però una poco. Tra. Uè, ma non ci trasimo. Tra. Tra. Ma non ci Stanno scassando tutte cose. Ma c'è la colonna, sì, ma come ma spazio, ma mangia, sa che. Ma ragazzi, però a casa da come sa da fare su creatura come sa Se là. fa solo bidè. Ma che successo? Guarda che. Ma no, è successo, è successo però, mamma mia. Questa invece è la cucina, anzi. Cazzo. È un po' più grosso il bagno. Ah, poi ci mancava. Pure la finestra là. Oh, Buona però, faccia. però ho mangiato una sfoga con la finestra, perché quello è mio hobby, capito? Non mi alzo. Mangi il cavo, papà. Eh sì. Ah, bella finestra, guarda, bella larga la. Che c'è? Anzi, mo non te la mano. Facci. Facci pensare a questa cosa. Mo fa uscire. Oh, sei, non Tiriamo- ma niente, vattene, ma piace. Tutti insieme! Tiriamo Vai! Uno, due, Ce l'hanno fatta. Non piace, ma un stomaco che. E poi stavo pieno di coppe, si sa di scala, però sono poco strette. Ne poco stretto. Sono un po' meno tranquillo. Ma che resti cosa tanto? Che ma ragazzi, mi hai buttato. Dammi che resta Non che. andiamo a mantenere, anzi, che si muove, ne poco, ne poco poco. Se ma ma sai che così che ne, di qua. Ma io è meglio che cammina così. Ah, è meglio che non sbagli proprio. Mannaggia la colonna, va. Sa miseria, mannaggia. Oh, sai dopo lei, che ragazzi, mi ha buttato in casa alle 7 anni, mi ha buttato, mannaggia la miseria. Ma che cazzo mi ha buttato qua? Mannaggia la miseria, com'è cuto? Mannaggia la colonna, mannaggia! Si non sa chi sta tornando, si non piace! Che se la casa vede terremotata, che mannaggia la miseria! Anzi, questa è armata a muro. Che sta armata a muro? La La faccio Va, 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 bella, va, tu, va. Bella madame, bello culo, sai, guarda, guarda che cazzo! Mannaggia la colonna! Manca!